Herkese merhaba ve Harsim kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugün size iPhone 17 Pro Max'inizde zil sesinizi nasıl değiştireceğinizi anlatacağım. Öncelikle ayarlara doğrudan gitmemiz gerekiyor ve şimdi buradan ses ve dokunuş bölümüne kadar aşağı kaydırmalıyız. Burada şimdi zil sesi seçeneğine dokunmamız gerekiyor ve şimdi bu listedeki tüm seçeneklerden zil sesimizi değiştirebiliriz. Örneğin buna. Tamam, bu biraz travmatik ama mesela şu artist. Ve gördüğünüz gibi iPhone 17 Pro Max'inizde zil sesinizi bu şekilde değiştiriyorsunuz. Hepsi bu, umarım yardımcı olmuştur ve iyi günler dilerim. Hoşça kalın.